Ah, le printemps! On les attendait tous, ces doux rayons. Alors je me suis dit, quoi de mieux pour le célébrer qu'un petit texte qui lui rend hommage pour notre nouvelle leçon d'anglais ensemble. Vous vous souvenez des poèmes qu'on vous faisait réciter à l'école? Notre texte d'aujourd'hui, c'est un délicieux poème que les écoliers anglais connaissent aussi bien que nous, Français, connaissons Victor Hugo ou Arthur Rimbaud. Le poème s'appelle Daffodils ou Les jonquilles. Il a été écrit par un vrai romantique, leader de son art, en 1804 par William Wordsworth. Et notre défi d'aujourd'hui, c'est de le traduire. Ne vous affolez donc pas, poésie n'est pas toujours synonyme de langage complexe et troublant, et aujourd'hui, nous allons nous en apercevoir ensemble grâce à Wordsworth. Pour la petite anecdote, Wordsworth signifie qui vaut son pesant de mots. En voilà un qui a choisi sa profession en conséquence. Daffodils ou Les jonquilles, c'est un poème qui nous permet de revoir du vocabulaire courant tout en nous imprégnant de la beauté de nos deux langues ainsi que de la nature que l'on fête aujourd'hui en ce jour de printemps. À la fin de ce cours, vous aurez réussi à traduire l'un des poèmes les plus connus de la langue anglaise. Mais d'abord, place au poème, traduit en français dans l'intérêt de notre exercice. On reste aussi près du texte original que possible dans la traduction que je vous propose ici. J'errais, seul comme un nuage, qui flotte en hauteur sur les vallons et collines, quand tout à coup j'aperçus une foule, une nuée de jonquilles dorées. Près du lac, sous les arbres, voletant et dansant dans la brise. Continues comme les étoiles qui brillent et scintillent sur la voie lactée, elles s'étendaient sur une ligne sans fin le long du rebord de la baie. 10 000 j'en vis d'un seul coup d'œil, rejetant la tête dans une danse enjouée. Les vagues près d'elles dansaient, mais elles surpassaient les chatoyantes vagues avec allégresse. Un poète ne pouvait qu'être gai en telle joviale compagnie. Je les contemplais et les contemplais, mais j'ai peu pensé à la richesse que le spectacle m'avait apportée. Car souvent, lorsque sur mon divan je me couche, dans une humeur libre ou pensive, elles apparaissent soudain sous cet œil intérieur qu'est le bonheur de la solitude. Et alors mon cœur de plaisir se remplit et danse avec les jonquilles. Avant de nous lancer directement dans la traduction, je vous propose une petite activité préparatoire. Voilà un petit résumé des expressions les plus communes qu'on apprendra à travers ce poème. Je vous invite à essayer de les traduire avant de commencer la traduction totale, afin que ça vous facilite chaque étape. Mais si vous vous sentez, et si vous avez envie de vous lancer un petit défi, n'hésitez pas à passer cette étape et directement commencer votre traduction. Encore un petit conseil avant de démarrer. Je sais que c'est tentant de copier-coller chaque phrase, l'une après l'autre dans Google Translate. Mais il y a 2 raisons pour lesquelles je vous encourage à ne pas céder à cette tentation. La première, c'est pour une raison scientifique. Si c'est le logiciel qui traduit à votre place, ça veut dire que votre cerveau, lui, n'est pas autant actif qu'il pourrait l'être. Et le miracle que la neuroscience nous a appris, c'est qu'au plus on fait des erreurs, au plus on travaille sur la correction de nos erreurs, au plus on retient sur le long terme. C'est pour ça que je vous encourage à essayer de construire les phrases vous-même à partir de votre propre mémoire, de votre propre connaissance de l'anglais, telle qu'elle soit. C'est au fur et à mesure de cette pratique-là que vous deviendrez de plus en plus confiant dans votre maîtrise de l'anglais. Et ça, c'est une stratégie qui s'applique pour tous les types d'apprentissage. La deuxième raison pour laquelle je vous déconseille cette technique, c'est parce que Google Translate c'est un petit peu piégeux, parce que ça risque de vous traduire les choses littéralement, et comme il y a des choses qui sont métaphoriques dans le poème, ça risque de vous donner une traduction erronée. Essayez de vous faire un petit peu confiance, et tout se passera très bien. On se retrouve très vite pour la correction. Les jonquilles, vous avez dû le trouver assez facilement. Jonquilles, daffodils. J'errais seul comme un nuage. J'errais ou je flânais. L'idée de se promener sans but, ça se traduit par le verbe wander en anglais. Ici on est au prétérit, comme pour la plupart du reste du poème. Donc on traduit simplement I wandered, seul comme un nuage, lonely as a cloud. On aurait pu aussi dire like a cloud, mais pour un effet plus poétique, on utilisera la préposition as dans ce cas-là. Qui flotte en hauteur sur les vallons et collines, traduction quasiment littérale, that floats on high over vales and hills. Over, ici c'est simplement l'orthographe poétique, sinon il y a un V au milieu. On high, pareil, mais simplement high aurait fonctionné ici. Et enfin, that floats plutôt que who floats, parce qu'on parle d'un élément et non pas d'une personne humaine. Quand tout à coup j'aperçus une foule. Quand tout à coup, when all at once, qui est encore très littéraire, sinon
On peut dire when suddenly, j'aperçus une foule, prétérit de nouveau, avec le verbe voir simplement. I saw a crowd. Une nuée de jonquilles dorées. A host of golden daffodils. Près du lac, sous les arbres, littéral également. Beside the lake, on aurait aussi pu dire near the lake. Beneath the trees, sous les arbres ou under the trees. Beneath, c'est un peu plus joli. Voletant et dansant dans la brise. Alors, voletant et dansant, ça se traduit par un ing, ici fluttering and dancing in the breeze. Continue comme les étoiles qui brillent. On retrouve notre comparatif qui peut se traduire de nouveau comme as the stars ou like the stars. De nouveau, le as est choisi pour un rendu davantage esthétique. Continuous as the stars that shine. De nouveau, qui brille, on ne parle pas d'une personne mais d'un élément, donc au lieu d'utiliser who, on utilise that. Et scintille sur la Voie lactée, totalement littéral, and twinkle on the Milky Way. Elle s'étendait sur une ligne sans fin. Même chose, on est toujours sur le prétérit. They stretched in never-ending line. On aurait pu aussi dire probablement in an endless line. Le long du rebord de la baie, pareil, très littéral également, along the margin of a bay. 10 000 j'en vis d'un seul coup d'œil. 10 000, 10,000, saw I at a glance. At a glance, d'un seul coup d'œil, saw I, on aurait aussi pu dire I saw. De nouveau, c'est juste la traduction poétique que Wordsworth a choisi lui-même. Rejetant la tête dans une danse enjouée. Rejeter la tête, tossing their heads in sprightly dance. Il y a plusieurs mots pour enjouer. Le poète a choisi ici sprightly. Et la deuxième chose qu'on remarque dans cette expression, c'est qu'en anglais, on s'approprie le sujet. C'est-à-dire que contrairement au français qui dit la tête, l'anglais parle de leur tête, c'est-à-dire de la tête de chacune des jonquilles. On utilise un possessif. Troisième strophe. Les vagues près d'elles dansaient. The waves beside them or near them danced. Mais elles surpassaient les chatoyantes vagues avec allégresse. Alors, but they outdid the sparkling waves in glee. Là, on a simplement une petite révision du placement de l'adjectif devant le nom. Un petit synonyme d'allégresse, on aurait pu faire plus simple. En parlant du bonheur, on aurait pu dire in happiness. Un poète ne pouvait qu'être gai. Alors là, on a une expression très commune dans la vie courante, ne pas pouvoir être autre chose que quelque chose. A poet could not but be gay. Synonyme de gay, cheerful, joyful, happy, en telle joviale compagnie, in such a jocund company. Une fois encore, jocund, très littéraire, très poétique, on aurait encore une fois pu dire cheerful, joyful company. On remarque une simple petite chose, en anglais on a besoin de rajouter un petit article devant en joviale compagnie. Dans une telle joviale compagnie, a jocund company. Je les contemplais et les contemplais, I gazed and gazed, mais j'ai peu pensé, but little thought, ou alors I thought little, à la richesse que le spectacle m'avait apportée. Ici, la traduction littérale, immédiate dans la vie commune, ce serait « to the wealth that the show had brought to me ». Première chose, ici on a notre première occurrence de passé antérieur qui m'avait apporté « had brought to me ». Mais dans ce cas-là, le poète a fait un choix de positionnement différent des mots afin de créer un effet davantage rythmique. Donc, what wealth the show to me had brought. Quelle richesse à moi m'avait apporté. Car souvent, lorsque sur mon divan je me couche, car, for, souvent, often, ici abrégé par oft, la forme lyrique de often, when on my couch I lie. Dans une humeur libre ou pensive, in vacant or in pensive mood, pour une humeur libre, on aurait aussi pu suggérer in free mood. De nouveau, vacant, c'est simplement beaucoup plus littéraire et beaucoup plus esthétique. Elles apparaissent soudain sous cet œil intérieur. Apparaître soudain, il faut que vous vous imaginiez qu'il ferme les yeux et de temps en temps, il voit apparaître les jonquilles comme des espèces de flashs sous ses paupières dans son imagination. Et en français, c'est un petit peu compliqué de traduire fidèlement la notion de flash. Donc, on a proposé apparaître soudainement. Qu'est le bonheur de la solitude? Which is the bliss of solitude? Which, ici c'est un synonyme de that, qui encore une fois ne s'utilise que pour les éléments et les contextes abstraits.
Bliss, c'est vraiment la notion lyrique du bonheur. Vous vous imaginez sur une plage ou dans un parc et tout est calme et tout est paisible autour de vous, c'est la notion de bliss. C'est un petit peu différent encore de la notion de bonheur, simplement, qui est sous-traduite ici. Et alors, mon cœur de plaisir se remplit. And then, my heart with pleasure fills. De plaisir, ici on remarquera que ça se traduit par avec du plaisir, avec plaisir, with pleasure. Et on fait une petite révision de la conjugaison du présent simple à la troisième personne du singulier qui comporte toujours un S à la fin du verbe. Et danse avec les jonquilles finalement. And dances with the daffodils. Dances, encore une fois ici, troisième personne du singulier. On ajoute un petit S, présent simple. Vous vous entraînez à prononcer avec moi en même temps le poème? I wandered lonely as a cloud by William Wordsworth. I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills, when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. Continuous as the stars that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their hands in sprightly dance. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed, but little thought what wealth the show to me had brought. For oft, when on my couch I lie, in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude. And then my heart with pleasure fills, and dances with the daffodils. Et maintenant, pour terminer, un petit récapitulatif vocabulaire. Seul ou solitaire, lonely ou alone. Tout à coup, suddenly, all at once. Une foule, a crowd. Près du lac, beside or next to the lake. Les étoiles brillent et scintillent. The stars shine and twinkle. La voie lactée, the Milky Way. Le long du lac, along the lake. 10 000, 10,000, 10,000. Rejeter la tête en arrière, toss one's head. À adapter selon la personne qui utilise l'expression, je rejette la tête en arrière, I am tossing my head. Gai, enjoué ou jovial, happy, cheerful, lively ou gay dans le contexte poétique. Canapé ou divan, couch. L'humeur, mood. Par exemple, je ne suis pas d'humeur, I'm not in the mood. Bonheur, happiness ou bliss. Et enfin plaisir, pleasure, pleasure. Et si vous avez envie de vous amuser ou de continuer à progresser, vous pouvez faire un petit tour sur les autres vidéos. Un peu de jardinage, un peu de cuisine, un peu de cinéma, un peu de science et même un peu de politique. N'hésitez pas à explorer la chaîne. Et voilà, I hope you had fun! N'oubliez pas de vous abonner si vous voulez progresser avec nous en anglais. Have a great weekend and I'll see you next Friday!